ركعتين مستقبل القبلة أعداء لله تعالى. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم وأعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر سبحان الله لمن حمده. الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألم تروا كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تدليل وأرسل عليهم رياح بابل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر سمع الله لمن حمده. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usolli sunatan li usuli samsi raka'atain lillahi ta'ala. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin jinnati wan nas. Allahu akbar. سمع الله لمن حمده. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر لمن بيزينه وبيمسه وبيزينه وبيزينه وبيمسه سمع الله لمن سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد ولا الأرض ولا شيء من شيء بعد. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله رب العالمين رب العالمين رب العالمين رب العالمين وحمدي وشكرني وارفعني واسجدي وهدني وأكرمني. الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم بابل ترميهم بحجارة فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر سمع الله لمن حمده. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد ولك الحمد وشكرا من شيء بعد. الله أكبر الله أكبر ربي اغفر لي وارحمني واشكرني وارفعني وارزقني وهدني وعافني وارضعني. الله أكبر الله أكبر تحيات وبركاته صلوات طيبات الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. صلي على نبي مجيد فضل الله تعالى. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم وأعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الله أكبر اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. الله أكبر اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولنا. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. نويت سجود الشكر لله تعالى. الله أكبر الله أكبر سجد وجهه الذي خلقه وصوره وسقى سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك له أحسن الخالقين. الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. نويت سجود تلاوة سنة لله تعالى. الله أكبر الله أكبر سجد وجهه الذي خلقه وصوره وسقى سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك له أحسن الخالقين. الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر سبحان من لا ينام ولا يموت سبحان من لا ينام ولا يموت سبحان من لا ينام ولا يموت. الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي وأتوب إليك. لا إله إلا هو وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام إليك يا قدوس السلام وحينا ربنا بالسلام وأدخلنا جنة السلام تبارك ربنا يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa fil ardh man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim illa ya rabbana 'inda maulana subhanallah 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 wa bihamdi daiman hamda alhamdulillah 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 alhamdulillahirabbil alamin ala kulli halin wa ni'matin Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila ini wajhatu basyiril ladzi fatara samawati warhamhuma kama rabbana la anta wa la quwwata illa billah la aliyyil azim la ilaha illallah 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 Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin hamdan yu'afi ni'amahum wa yukafi umajidah ya Rabbana lakal hamdu kama yang bani li jalali wajhika karimi wa'ad wa'addimi sultanik Allahumma ghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil badan wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma hamilna laka fi sakaratil maut wa najatan minan nar wa afa indal hisab Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antal tawwabur rahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma ja'alna bil imani kanjin wa lil fara'il mu'adin wa li salihati hafidin wa li tafati fa'ilin wa liman indaha talibin wa li afiq rajin wa bil huda mutamashikin wa 'anil lagwi muridin wa fi dunya zaidin wa fil akhirati rajibin wa bil fadlani raidin wa lin namati syakirin wa lil bala'i sabirin wa tahta liwa'i sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yawmal qiyamah sya'idin wa ila al hawdi waridin wa ila jannati dakilin wa minan nari najin wa 'ala syaririn wa rummat wa'idin wa min hururin mutazawijin wa min sudujin wa istabrogin wa tiba'in mutalabizin wa min ta'amil jannatin akhirin wa min labarin wa asalin musafan syaribin bi ahwabin wa abarika wa ka'sin min ma'in مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك فضل من الله وكفى بالله عليما اللهم اجعلنا في هذه الليلة شهر شريفة مباركة من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين صلى الله عليه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك إيمانا دائما ونسألك قلبا قاسيا ونسألك إيمانا نافعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك عملا صالحا ونسألك دينا قيما ونسألك خيرا كثيرا ونسألك عفوا والعافية ونسألك تمام العافية ونسألك شكر على العافية ونسألك غنى عن الناس اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وتخشعنا وتضرعنا وتعبدنا وتمن تقصيرنا يا الله يا الله يا الله يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وعليه وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna du'auka wal jamala jamaluka wal quwwata quwwatuka wal hudra hudratuka wa ismata ismatuka. Allahumma in kana rizqi fis samai fa anzirhu wa in kana fil ardi wa akhriju wa in kana mu'asiran fayasirhu wa in kana haraman fatahitu wa in kana ba'idan fa kharibhu bihaqi duhaika wa bahaika wa jamalika wa quwwatika wa qudratika wa atini wa alaita
ibadaka sholihin. Amin. Nawaitu tayammum al-istibahati sholati fardalillahi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni mutatahhirin waj'alni min ibadillahi sholihin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita kenikmatan dan hidayahnya sehingga kita dapat berada pada kesempatan kali ini untuk membahas sedikit tentang kajian-kajian Islam. Kedua kalinya selawat serta salam tak lupa kita junjungan kepada Nabi Agung Nabi Muhammad SAW yang kita tunggu sapanya nanti di yaumul kiamah. Pada kesempatan kali ini perkenankanlah saya untuk menyampaikan sedikit terkait dengan kejujuran dalam bisnis. Kejujuran merupakan ajaran Islam yang mulia. Hal ini berlaku dalam segala bentuk muamalah, termasuk di antaranya atau lebih-lebih dalam hal jual beli. Karena di dalam jual beli sering kali terjadi penyimpangan atau perilaku sengketa. Dalam jual beli, kejujuran inilah yang nantinya akan mendatangkan keberkahan, atau jual beli yang didasarkan pada kejujuran akan selalu mendatangkan keberkahan. Dalam beberapa ayat Allah Subhanahu wa taala, Allah telah memerintahkan untuk berlaku jujur. Di antaranya pada Quran surat At-Taubah ayat 119, di mana yang artinya, hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan hendaklah kamu bersama orang-orang yang benar. Ayat tersebut sekali lagi menekankan kita untuk berbuat jujur. Sifat jujur memiliki suatu keutamaan. Kita dihendaki atau kita harus senantiasa berlaku jujur, karena sesungguhnya kejujuran akan mengantarkan pada kebaikan, dan sesungguhnya kebaikan akan mengantarkan kita kepada surga Allah. Jika seseorang senantiasa berlaku jujur dan berusaha untuk jujur, maka Allah mencatatnya sebagai orang yang jujur. Begitu juga sebaliknya Allah memberikan atau menekankan bahwa sifat kebalikan dari sifat jujur adalah dusta. Perilaku dusta itu harus dihindari. Kita harus senantiasa berhati-hati dalam berbuat dusta, karena sesungguhnya dusta akan mengantarkan kepada kejahatan, dan kejahatan akan mengantarkan pada neraka Allah. Jika seseorang suka berdusta dan berupaya untuk berdusta, Allah akan mencatatnya sebagai seorang pendusta. Jujur adalah suatu kebaikan, sedangkan dusta adalah suatu kejelekan. Yang namanya kebaikan selalu mendatangkan ketenangan, sebaliknya kejelekan selalu mendatangkan kegelisahan dalam jiwa. Sebagaimana contoh kita ketika kita berdusta kepada orang tua, kita akan merasa gelisah karena kita merasa bersalah terhadap perbuatan yang kita perbuat. Terkhusus lagi dalam hal jujur dalam perilaku jual beli atau para pelaku bisnis, karena seringkali para pelaku bisnis ini memang memiliki kebiasaan atau seringkali ditemui penyimpangan seperti penipuan. Mereka melakukan segala macam cara demi melariskan barang dagangannya untuk semata-mata mendapatkan keuntungan. Salah satu kisah yang menekankan terkait pentingnya perilaku jujur disampaikan oleh Rifa'ah, yakni beliau menceritakan ketika beliau keluar bersama Rasulullah ke tanah lapang dan melihat umatnya bertransaksi. Rasulullah menyerukan, wahai pedagang, dan orang-orang pun memperhatikan seruan Rasulullah tersebut sambil mengadakan leher dan pandangan mereka pada beliau. Lantas Rasulullah bersabda, sesungguhnya para pedagang akan dibangkitkan pada hari kiamat nanti sebagai orang-orang yang fajir, jahat, kecuali pedagang yang bertakwa kepada Allah, berbuat baik dan berlaku jujur. Hadis riwayat Tirmizi dan Ibnu Majah sahih. Di zaman sekarang, lebih-lebih sifat jujur ini ditekankan pada perilaku jual beli online contohnya, karena di jual beli online ini seringkali pedagang ini kan tidak bertemu dengan pembeli secara tidak langsung. Nah, seringkali penjual ini selalu mengobrol janji melakukan penipuan terhadap pembeli. Hal inilah hal yang harus diwaspadai sebagai contoh sifat dusta atau tidak jujur pada zaman saat ini. Di antara keberkahan sendiri, kejujuran sendiri selalu memberikan keberkahan, di mana
Di antara keberkahan sifat jujur ini akan memudahkan kita mendapatkan berbagai jalan keluar dan kelapangan dan kebahagiaan tentunya. Sedangkan perilaku dusta yang hanya akan mengantarkan pada kebinasaan. Oleh karenanya, kita senantiasa harus selalu berperilaku jujur dalam tindakan di dalam hal jual, khususnya dalam hal jual beli atau hal muamalah guna mendapatkan keberkahan dunia dan akhirat. Sekian dari saya, apabila ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.